Selamat siang. Nama saya adalah Michael Gastiawan. Saya di sini akan membahas tentang komputer networking. Komputer yang berarti untuk mengolah data dan network yang berarti hubungan satu instansi dengan yang lain. Dan komputer networking sendiri berarti suatu sistem yang menghubungkan salah satu komputer dengan yang lain dengan tujuan tertentu. Dan langsung saja media transmisi terbagi menjadi dua, yaitu wired dan wireless. Wired sendiri terbagi menjadi tiga, yaitu fiber optic, TP atau twist pipe, dan satu lagi berkoaksi. Dan media transmisi tadi selain wired atau wireless. Lanjut saja kita ke bagian cobaan berikut. Ya, langsung saja kita akan memulai proses crimping dengan baik dan benar. Ya, itu tang crimping bisa terbagi menjadi tiga bagian. Itu adalah kepala tang. Untuk mengkrimping itu pemotong. Bisa caranya telah ditunjukkan. Dan itu untuk mengelupas yang bagian atas pemotong. Yang ada bagian cekungnya, ya kita langsung aja eksekusi. Kita akan potong. Ya itu telah terpotong. Konektor RJ45 telah terpisah dengan kabel UTP. Ya, kita akan mengelupas kabel luarnya tentunya, agar terlihat kabel berwarna tadi. Ya, kita akan mengelupasnya perlahan, putar tang ataupun putar kabel. Ya, itu telah terlihat kabel pembungkusnya telah terkelupas dan kita bisa lihat kabel dalamnya yang berurutan. Kita akan urutkan dari kiri. Ya, itu sedang proses pengurutannya. Ya, kita akan langsung memasukkan kabel yang telah tertata tadi masuk ke dalam konektor RJ45 tentunya dari sebelah kiri. Kita bisa lihat di situ telah diurutkan. Kita masukkan perlahan. Oh ya, jangan lupa masukkan perlahan dan jangan sampai kabel UTP tersebut yang telah dikelupas tadi tidak sampai ke pojok. Dapat kita lihat di situ kabelnya sudah masuk sampai pojok dan kita akan mengkrimpingnya. Untuk standarnya kita bisa dengarkan suara sampai klik begitu. Kalau tidak, sebetulnya tidak masalah. Kita bisa cek lagi. Nah, ini kita di sini akan mengetesnya dengan tester tentunya yang telah ditunjukkan tadi. Ya, ini kita bisa terlihat tester. Kita akan memasang testernya. Ya, kita memasang kabel UTP-nya masuk ke tester. Ya, konektornya dimasukkan. Ya, ini posisi tester dalam keadaan off dan sekarang kita akan bisa terlihat di situ kita akan menghidupkannya dan tara, kita bisa lihat lampu tersebut
hidup satu persatu dari atas ke bawah. Itu hidup semua. Berarti itu berhasil. Ya, terima kasih. Rasanya kayak penjelasan ya, Dim. Kok twisted pair koaksial ya, Nes? TP twist pipe Oh. twist pipe koaksial karo fiber optik. Masih. Idan. Tenan iso ngobrol to piye? Beda. Oh, Jejel. bat nyamuk. Ini yang mana ini? Pegang kacanya aku. Ini rasa mati ya, Dok? Banyu. Ora tidak wae yo, kena tidak. Aku ae nang kene panas ya. Oh, arep wae kuwi. Dan kenal pot kowe ras panas iki ya ning nggon aku bantet.